2019 азы пъланмӕ гӕсгӕ снысан кодтой 40 бирӕуӕладзыгон хӕдзары бындуронӕй сцалцӕг кӕнын, фӕлӕ дзы ӕппӕт хӕдзӕртты адристӕ нӕ бахаудысты. Афтӕ 2019 азы пъланӕй айстой Алагиры районы фондз адрисы, уымӕн ӕмӕ ӕмбӕлгӕ хцайы фӕрӕзтӕ нӕ рымбырд кодтой. Ацы аз Дзӕуджыхъӕуы бирӕфатерон хӕдзар банымадтой кӕлӕддзагыл, тагъд рӕстӕгӕй райдайдзысты цалцӕг кӕнын. Дыууӕ адрисы та арвыстой къамисмӕ, цӕмӕй сӕм ӕркӕсой ӕмӕ сӕ ӕмбӕлгӕ номхыгъдмӕ бахӕссой. Ныридӕгӕн куыстытӕ цӕуынц Миллеры уынджы цыппар хӕдзарыл. Уым архайынц бӕстыхайы аив ӕддаг бакастыл ӕмӕ ивынц йӕ уӕлцъар. Афтӕ ма ацы азы кӕронмӕ Мӕздӕджы районы фӕнд кӕнынц дӕс бирӕфатерон хӕдзары. На сегодняшний день ведутся ремонтные работы. Абоны бонмӕ куыстытӕ цӕуынц Миллеры номыл уынджы паддзахадон филармонийы кӕм ис, йӕ уым. Цыппар хӕдзары дзы ныридӕгӕн цалцӕг кӕнынц, хӕдзары сӕртӕ дӕр ивд ӕрцӕудзысты. Фидӕны, растдӕр зӕгъгӕйӕ та иннӕ аз Миллеры уынджы хӕдзӕртты фӕнд кӕнӕм ӕндӕр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дӕр скӕнын. Нӕ сӕйраг хӕс у ӕппӕт куыстытӕ дӕр кӕронмӕ фӕуын. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ иннӕ районтимӕ абаргӕйӕ, фиддонтӕ фидыны хъуыддаджы ӕппӕты фӕсте аззад Алагиры район. Дзырдӕн зӕгъӕм, Мӕздӕджы районы фиддонтӕ афойнадыл хӕссынц цӕрджытӕн сӕ 80 процентӕй фылдӕр. Уый хыгъд Алагиры та уыцы бӕрӕггӕнӕн 14 проценты йеддӕмӕ нӕу. Уавӕр куы нӕ аива ӕмӕ адӕм хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы фиддонтӕ куы нӕ райдайой фидын, уӕд сӕ хӕдзӕрттӕ дӕр ӕнӕцалцӕгӕй баззайдзысты.